egende gengere gokwanu muna kiarenge geti abantu bakerete njire ng'amo noro chietororo gwakobuye sirimbi atancheiri tarengo goitwa omonche murigereria o INKA TV bono iga nigo tugenderete gokora obutuki igoro ng'ani ngikeirerete ogokwa omokonyi bwa Nyaribari ase enkoyo yagenderete ase egesero kia gisabakwa rituko ria Juma eiki yaeta ase gotebekana ng'a omoti oterire oyo mamwagete omokonyi oyo bwa Nyaribari nekerare kwirenya gitari agasiyo obogima bwaye togokwanera John Okwoyo oyo omanyakaine buna Changaa bono iga nigo terasorogongo rwa Nyaribari Masaba ase Masaba sub branch ase enseme ya FKF bono iga nigo tore n'omunyakerogo wekeumbe kyo gya FKF asoro sagyo rwa Nyaribari Masaba omoske Omosa kero kende ntorochie konyora aberata tonga barabo buna FKF ngaki bairire ngane yogosira koyomo bwa abali bali babo karibu sana bana Omosa yaona didis sana egento tore ko link lina ki enkoye yale gwakwa asegesero gya gisabakwa inwe buna abaraya nene mono buna yo munyakerogo wekeumbe gya FKF nkwaye manyete konyora mbara affiliate na intwe una twabe bitukura ofisi motinye komi tournament yo konyora twabate wa affiliate igo ofisi to konyora teranyora ngabachakira umupira bona koko tebanga FKF temanyeti umupira winga norengo ya konyora ntoranye bona ayebuno munyakerogo wekeumbe gya FKF Masaba branch kero kende ngakie konyarekana abali bali baino bali mu traineti bago chikovishete omupira oyo motamanyete number 1 ekero kwenda wa kumpira oiko guliro ga kurwabisi yes ndigo kanyara bisi tontoraruruga ekero omupira kanyara affiliated as Masaba FKF sub branch and obekwe Kisi county yes igo bana bali bachetororo bachete Senge njo bakanya batara kurwabisi igona koko tebanga abali bali barengo gusabatenere benkoyeria nigo bakolete gose nigo bare kovishete umupira oria maminchaneli chikuria FKF inero mamincha bachetororo ekera kanyandora ekera kwenda kwa usiete oikaguliro ku office oikera bono iga Nyaribari oyo monasiriti bugima bwaye oyure go active no omokonyi bwa Nyaribari center referee John Okwoyo umanyekene una Changaa kero kende inu na FKF mumanyete monasiriti bugima bwaye anene mona ayo umunyakero ili tukeli ntu amata mupira ngwa kule lakini ndentu agere tu simi kurase one of the fans uno mwako hiyo wakiruna one of the players utare waka mpira igo antu anyoeta habari tukafuatilia tukamamba leo barenge geti igo FKF ya Masaba South mtu achetororo lakini kare torenchera tokategu mwako hiyo retrugesu toikegesu general hospital tukategu sirire yewa kero kende ayebuna omunyakerogo wekeumbe gya FKF ngetambukiro kikwairire ne kamati ya engima ya Masaba branch kubwatekana no gukwa wa John Okwoyo uyo lengo mokonyi bwo Nyaribari ase enseme yogo sase gesereki ya gisabakwa ekikereime ya Masaba South na Nyaribari Masaba ase ayoro munyakerogo litangani serikali nebegete enchera yo wako mupira because of corona virus ya 19 igo konyora mipira tere igolero yes nina ntwe committee ntwe kanasito katabana mupira wonse go chaka oika abantu baitero office mupira igo bono tukonyoroke kegusinga twancheiri iga kero tancheiri kero bari gwaka kero ko babuli bagata bari gukora mazoezi omwako inanjita umupira litangani toko rupole asogosira ko mwaka Changaa John oyo renge menta yeito yes kero toko kina nando rengo mwalimu ito ore gotosome to ene familia abapole amona abantu bali banjita umupira apora asogosiria omwaka John Changaa oyo mwekenya Changaa mone nabana bae na abantu bamwabo igo twabaire pole mu FKF ya Masaba asogosiria omwaka imo basukana egento kende lichi kondiro oli omwagete namanyikanite iga serikali yairwe umuntu omwagete FKF ya Busongo
nebwata Bwari baka national office nebwata Bwari Omogakoyo John Changaa igo muna into chairman ya FKF Nyaribari Masaba eto condemn ose tokuragereria ekebe giakorekanete ase goito Omogakoyo ne family yae bone rocho bororo bonene igo nabora nyoe na achari yaring lakini kulingana na twatebirwe okubura ni baburaneti ikarekana rende baramanire kare bagukwana bali barenge geti totare ngororo ntokonya koeresa step ende twatekiri bali babugetie sirimbi bali bategete babere yes oikabarake kwa statement right baeresa ng'akiarenge erinde familia yawe yake yabo ekene gitwatekiri step egento kende yes muna FKF ya Nyaribari Masaba na utora ne family asoko chiko korobiri me basaka na yabet ego tuguto Omogakoyo okay igona batorengereti nga gweko bwaterana kero kenda ayo n'umunyakero go gwekombeki ya FKF na ende kero kende buna omoribali obwate obumanyi bwenga kientambe na kero kende nimanyete nga goetera bali barengo kwanyorera roboti ronde ngotebekanire nge penalty nero ya rwetu yabwate obututukanu na John Okuyo oyo nyagosira nigarengo mokonyi bwerivari mbwa mate kibore gati yo mokonyi bwerivari na center referee egende gengere gukwana muna kiarenge geti abantu bakarete njire ngao bali bare kubuye esirimbi center referee noli bwate getamba amarieta bole no maito ika tugonye konya kwana yes kerana batakere ko like statement yes that is true enjira ba to era situ akore inquiry penalty igonye kwana yarengo konyo yabe 80 minutes no mwago yaja goitwa eteka ya 70 minutes kulingana na report to ward egento kiabete one of the players abete injured ariangene ne kwerende ne se John Changaa renge akaimuke flag kwaratie center referee ngade umu player mosolo yomo onyorre mubasakano yes in the process referee ili center referee gateni mupira akagenda ase kuri umiete yes wono divagu ende to kusulike uri umiete arusu wasoke sikumpiro yende kama kawaida oyo jitaje kwako mwaga gosira kulingana na report toire ya ruete center ya rogoro agatimboge getigati yes akagenda aria wone karagenda ororo mba twarete argument issue batwete argument aba bali ngoro batotinga mba kumanye kiara isiko yegeti yarenge yes iwono bakarekana bono bakungusana nande ikarekana ngoyo bono kerabumana agataka kumwaka kerata kumwaka oyaga agede abantu bara batete basuyo oyo mwagete tako nyagusira lakini yake etegeria mwagete yemo yoka kamwagete nkundi etegeria mwagete yemo asendaga nero yaitito Omogakoyo na watokote bapole kero kende inubuna ekiombi ya FKF orusagia rwa Nyaribari Masaba gose Masaba South Sub Branch kero kende ngwanchira muri officials baino bagenda covision mipira eri kero kende mutara register gose batara register nainwe secondly kero kende bono tournament tote buyarenge ine nechikogendera bono ekero referee ndons munokora nyo Premier League yes nyoe NSL ya konyora point ndi kurwa office yes yo konyora mupira yo toraro si kurwa office kiri bali tumuna kawaida namba ibere aba barenga masoesi kulingana na story toire preparing so upcoming league yes sub county yes ekere mepire kuguru kwaga oyo masoyomo twachakire Premier League NSL neche chake next weekend then from there utoche gocha insega tocha ko sub county na abana bambanyi to mupira no mugako nanyi to mupira yes na abande bajetoro na abantu banyi to mupira so iyenga na masoesi barenge ekanyorekana nga oyonde otwara asira lakini umunyakero go ekero bataba masoesi abali bali baino mbanya kogenda go officiate mupira nyembali wakano who wants to pay them onya barenga masoesi ntokore inquiry tumayenga
ngwa barenga lakini kulingana muna inje bali banji tumupira mbale gwakana ukera ntwa guri nangwa kanu muri bagateba ntu twanji tumupira ntego gutwakana oh yes bono kero kende ayabuno munyakirugo obwe orusagio rwa FKF Masaba South kero kende don't you thinking kero kende ekyombeke gya FKF asense ya Kenya ngechikubairire getambukira singe nchugo takolemere muyino boikirano ya kyari ntukonyora ntu amanyiti na ali na tambe na ande abantu munabone biti abana sibakora amasoezi tokonyara kugenda every place all the time kumanya ngegenderete nabantu bamupira batakwati amasoezi mbanga kibarako mupira igo bono nabali ntu abaite ibaga igo egetambukiro kerorongeri neki abantu basike amachiko kera basikira amachiko babwati amachiko munagoteba neye bono neye umugako yasirete iga referee yenkoro ya retire na they was a teacher abantu basome kuruoranga ki koira amachiko amabokaino yere buya obwati amachiko iga amachiko ikabwati bona ige kesi ekegeregia police ingeli kesi KFKF because mupiro to registered as FKF ya Nyaribari Masaba na Kisii County. Igo head office nera aware ni sanction ti mipire tali wagwe tali registered. When mipire registered mako buchiri fari na ande mwaewa na security. Igo bono bali bako into byabo obwabo bubisi. Ebintu bikore bubisi bare bako buli musarabo. Ngona ko batebanga bono ase ensemelia FKF inwe mubwateranira na gikoruge yakora. Tuntu umanyiti. ase etwoigwete muna muigwete ekiagera mupira turi nyoe naye no maitu mpira turi gwa kuchuma igo bono mpira ugora gwe weekend banyene gekombe kera arrange ange to gwate fixture anga office anga ne gwate fixture anga ne maite timu yale gwaka ne maite abantu barako genda ro chiri fari chira appointed from the office then from there and kendi yonse korekana etoke take action muna inalichiko libataba basibono iga igende ikera moko ya serikali kuliye kufanya ukora uchunguzi kumanya na kimu yako achetororo nande oyo mwagete norori abwatu airukotini astakiwe ikiagera mupiro oyo tolenge bwiri omana asenge nchokero kende yege korobune kigoteirora no nyamwa bwateranirio na FKF ngitambugero kimwe abangire gukikoira elio kero kende guzuia gose gutangege korobune litangani abantu bete ntwendete ko basominga mupiro ndo cyo gwakwa oikoete office serikali amenye baka basikali bamanye administration yo kumanya ine step ntangani tuwa macross fixture bamanyangi mupiro karoro tokonya mupiro yo nande ometege TV to bire open wikato twara abantu bali bagotendene rororo bakomonta ngegenderete egento kende gochakera bono mupiro to yo gwakwa otari registered na FKF andonsi as Kisii County nyore Nyaribari Masaba wiko mupiro wa registered over recognized in office okay bana Evans Omosa twakirembia mono sana Senge ncho biro byao nambia mono sana Senge ncho ya maireso amaya igoro ye kiagenderete nabona gwatebire nkelinga serikali nero bone gukimukira tambukira na gwatebire nga FKF tebwateranira inchirende yonsi nege koro kyabeta sege serugia gisabako sana karibu sana asante Samarieta Charles Toma Njuru Chon Okoyo asirieta lia utani Changaa otwanyora ogokukwaye kwa musanga mkubwa no mwalimu ulitajire no mujesachi wakire mupire miaka mingi na mwarate guru mayaga otwanyora mangana ntunga Changaa ngiswale oakirwe akintura menga ngosirire akaigo to kwa report ngaya Changaa orarire inche omanye muna muro mwabo kitoko minyoka omonyorete bamwigire stage ya friends kitoko egari ya mobogoriti na abana bae tukanyona mane Changaa okure incho omanye na soete gari yime tukatirimbuka tukamubeka emochari ya hema
no ati mugete kero kende kwanyorete oroboti nga John Changaa niga kwa no muntu kimwanya bantu mbirengere kiwatwarita se obongo bwao kimwanya bantu nabo korobonga naki nkirenda ari kumuburia tari muntu rwarite labda obegere nyagitari tumaye naki Changaa konya na rwarite ilikuwa kwa msangao mkubwa muno ndibweze kari muntu asirire muna musyomo mubasokano na bekore tumusangao ase family na anda sumu gako ya ase family yetu nero muromo nene se family ya mutu mengima nero muromo nene na nero tutegemete ase usauri yaye tulipata kwa msangao mkubwa mpaka na bono iga muna muroje tunaenda kusanga iga nige coordinator na nje no gindomoke onde chairman ye family ya mutu oma tutwale tona kobanga omoiso asinjo toroji ngari mbo berigoja oyo muagete kolengane bilengele byane mkondo wa sheria ufuatwe ntogwanja asa family omuntu muagete ikiargo mubori nturakimanya serikali ifuatilie sana oyo iga atoke na ndi tumanye ngana kiaringe nturamanya lakini nengo teba barenga kero kendo uyo mwagete na singe nchuyo kwiranirania na kero kenda gateba ngorure penalty etaringe boronge ine kyo gyokangia isaina ariko mwake ekirumbiro gwakwa abantu bakwenda oro kujifurahisha abantu bakwenda oro gotogia abantu bakwenda kogoka abantu bari kuganinga naki n'umuntu gukura sa umuchezo nje kintu nari kuganinga naki ari kwanja tanja already okodeki oitire no asi nyasaye na bari gine okodi oitire ogwanja na gutanja ntute tumena ki mkondo ufuatu wa sheria peke yake biamona sana ase konyora chingaki gukwana na INKA TV na tokoteba pole sana asante sana